Chwng tini oro achuklaimani chini video ni tei achuklaimani. O maso wngkha kisa watwi wamani bagwi chwng video khlai maya wngwi tongkha. Tophano chwng khlai kaisa video, amo video ni bumung hwnkhe Randa video do. A video hwnkhe tak edit khlai tongo, edit khlai biyakho. Tai dui tin din ni pore chwng o video no upload khlainai. Tai amoni pore o video ni part 2 teisa chwng tak khlaina nai tongo. Amoni pore chwng khlai bai khe teisa norokno je chini channel nai tongnai rok je subscribe khlaijaya subscribe khlai di, tai like, comment, share khlai di, tai last o hwnkhe bell icon no sinani ta pok di. Norok chwngno chubakha khe chwng nono teibo kaham kaham video khai phunuknani. Norok chwngno chubaya hwnkhe chwng nono kaham kaham video khai manglak. Norok chwngno chubakhe chwng teibo saka kanani, norok chwngno chubadi. Tei share bo khlai di chwngno. Share khai khe norok chwng teibo wngkhonani nono kaham kaham khai phunuknani. Chwng khe o video no naithokano hinwi tongo, norokno naithokjakno naithokjakya. Chwng amo saimanya kho, norok nai jodi naithokjak hwnkhe chwngno sadi, comment tei sahordi. Chwng khe chwng o video no tini o jaga no mwthakha, chini o panda paikha. Kok samung panda chwng oro no mwthakjakha, jotono sagri kaham. Tei hambai yapharjago.